Mi nombre es Isidro Santoyo Carrillo, tengo 39 años. Como principal objetivo que le veo aquí es la conservación del bosque, ¿no? Estamos en una época donde se privilegian la cuestión de que talan los bosques, otros cultivos que generan mayor recursos, ¿no? Aquí nací, aquí crecí, aquí me crié, entonces le tengo un gran amor al bosque, ¿no? Todo lo que nos regala el bosque, hermosos paisajes, la producción de oxígeno, un hábitat para la fauna y además el principal sustento tanto de mi familia como de la comunidad, ¿no? Que es la producción de resina, que es la principal actividad aquí de esta comunidad y de mi familia también.